Ok, nyob zoo cov phooj ywg yom, hnub no peb rov qab los kawm ntawv Askiv txuas rau lub huam qhob thib yim na, los yog phaj thib yim, nyob rau lub huam qhob uas past perfect continuous tense yom. Seb nws siv li cas thiab cov khoom xab ne nws ho txawv li cas rau txhua lub thiab yom. Ces peb mus saib ua ke na ntawm cov nib nyam yom. Nib nyam ces lawv tsis hais ntau, lawv kuj hais me me li no yom. We use for something that start in the past and continue up to the another action or event in the past na yom. Peb siv lub past perfect continuous no na los rau qee yam uas nws pib tom a dij na, nws dam nws tod los mus txog rau nws kas kab tham uas lawv tias hej kas nws a dij na thiab. Piv txwv li tias nws twb, koj ua tom ib qho dab tsi no es nws pib pub tom a dij tod tiam sis nws dam nws tod toj neej los mus txog rau nws a dij nyob rau lub xuab, koj ua ib yam dab tsi ntawd es nws sib toj neej los mus rau ntawd thiab, tab sis cov hej kas no nws puav leej poob nyob rau nws a dij tiam sis yog nws toj neej no, ces siv nyob rau lub xuab ntawd na. Ces peb los mus saib cov khoom xab yom, cov khoom xab seb zoo li cas yom. Ntawm khoom xab ces rov, lub no ces nyob rau past perfect continuous tense no thiab tom present perfect continuous tense ces nws zoo ib yam nkaus xwb na, cov khoom xab tsis nws txawv kiag tus no xwb na. Tus no nws pauv ua a dij lawm xwb na, yog tus no yog nws yog have thiab has ces tib tug xwb, tib lub khoom xab xwb. Ces qhov no yuav tsis a thib mais ntau, cov khoom xab no nws zoo ib yam nkaus, nws txawv kiag tus no xwb ces yog nkag siab lub tod lawm no ces lub no ces nkag siab ib yam na. Tsuas txawv rau sij hawm yus siv thiab yus siv nyob rau qhov kiag twg qhov kiag twg no xwb. Ces tus yaj ib qho yom, li ntawm, li tus yaj li saum no yom, he has been reading a story no yom, nws tau mus nyeem ib zaj dab neeg no na yom. Npaj nws nyob rau active mas nws tau mus nyeem, tiam sis passive no mas nws raug mus nyeem no. Ces peb mus saib lub khoom xab ntawm passive. Lub passive no los ib yam nkaus thiab na, nws tsuas yog tias txawv kiag li, li hais uas txawv kiag tus no xwb, txawv kiag tus no, pauv kiag tus no nkaus xwb na. Nyob rau tom passive, present perfect continuous los thiab lub past perfect continuous no, ob lub passive no ces nws zoo ib yam, tsuas yog tias nws txawv kiag tus no me me, nws pauv kiag tus no ua a dij xwb, ho dua li cov ces nws tsis muaj qhov twg txawv txav li na. Subject verb had been, being verb, verb xoo peb object tod los ib yam nkaus, tiam sis tod pas tus no nws yog have thiab has xwb yom, tiam sis pauv tus no ua tus had rau qhov nws yog poj nyuj nyob rau, los yog tias nws nyob rau lub xuab a dij lawm na ces lawv tej tus no mus, lub khoom xab no ces nws yeej tais tuav li no, tiam sis lawv pauv tus no li no xwb, nws tsis muaj dab tsi no, txawm a dij, txawm he, she, it los yeej mus tib tug no, I, we, you, we, they, are los mus tib tug no xwb. Nws tsis muaj kas pauv hub verb nyob rau lub hub verb no. Ces tus yaj qhov no yom, he has been being reading a story, read a story no xwb, nws tsis muaj, qhov nws yog xooj xam ces yam qub tod nws yog xooj ib verb ing no yom. Qhov nws raug mus nyeem ib zaj dab neeg no yom. Cov khoom xab yom, lav lav ces nco kom tau lub khoom xab no thiab lub khoom xab tom active thiab lub passive no thiab lub nib nyam tias zoo li cas yom. Ob qho ntawd ne, ob qho, peb qho pem lav. Ces mus saib tus yaj txog ntawm, tus yaj txog active thiab passive yom. Saum no yuav toob kas pauv hub verb tom active no mus rau passive pauv li cas no yom, li qub dua na. Subject mus object, verb xooj ib xooj ob xooj peb mus xooj peb, object mus subject dua li qub. Tus yaj ib qho yom, tus yaj ib qho tias Julia has been teaching English for 10 years before he established a new system called Origo no na. Julia no nws tau qhia ntawv Askiv los tau 10 lub xyoo na, nws tau qhia ntawv Askiv tau 10 lub xyoo ua ntej uas nws yog xaab ib lub laj npov tshiab na es hu ua Origo no na. Nws hu ua Origo no na. Lub Origo no yog ib lub laj npov uas yog nej leej twg ho tsis tau mus lub saib lub no los tsis tau paub txog lub no, nej mus phim lub no, nej mus phim li ntawm qhov no na. Nej mus saib hauv lawv qhia ntawv Askiv tau zoo kawg thiab nws nab xoom cai kawm kawg. Yog tias tus twg xoom cai no mus ntaus lub npe lub laj npov no mus qhaub hauv mus saib mus kawm phas xas Askiv hauv, lawv qhia no txhua txhua yam hauv lawv tuab muaj kham tham rau koj teb ua txhua txhua yam kuj yog nab xoom cai kawg na. Yog leej twg xoom cai no nkag mus saib lub no mus kawm ntawv Askiv hauv na, pab tau yus ntau yam thiab na. Mas no mus pauv mus rau passive yom, passive ntawm qhov for 10 years no mus ti nkaus tom no ces nyob li qub na, xav los nyob li qub hauv qab no tiam sis lawv pauv nyob rau hub verb no na. English no yog object ntawm edit pov los ua xav tsev qhov no, ces follow raws khoom xaab saum no. English has been being taught by Julia for 10 years before he established a new system called Urdu no yom. Laj npaum no pauv mus ua rau phem tij, hnub no passive, saum no active no tus A no, A no active, ntawd P no passive. Mus saib tus yaaj thib ob. Ntawm cov paj nyoj uas nyob rau past perfect thiab past perfect continuous no mas peb nquag nquag pom uas nws muaj qhov lav na, before los yog when los yog after no, cov no los kem rau nruab nrab na mas nws muaj ob paj nyoj los sib xwb. Xws mus li qhov no los txog rau ntawm no no mas ib paj nyoj os, nyob rau ib tense os. Ces qhov no mus rau tom no nws yog ib tense lawm, ces qhov no nws yog nyob rau uas past simple lawm, qhov no nyob rau past perfect continuous lawm no. Nws muaj ob qho los sib kem, tiam sis nco ntsoov tias muaj qhov before no los qhab nruab nrab. Ces thaum koj mus teb lawv cov kham tham los yog tias mus twj lawv cov npus lawv rau koj teb no yom, es lawv muab cov kham toj los rau koj lwaj dhos na, mas koj tsum xav kej cuv no thiab cuv no pes lav thiab os. Yog koj vib khob tau no ces koj teb thwj na, koj vib khob tsis tau ces koj teb yuam kev lawm no. Ok, mus saib tus yaaj thib ob na. She has not like haven't been watching the movie for 2 hours when her husband gone home yom. Nws tsis tau saib nas los tau 2 xuab moos na, thaum nws tus txiv yuav los txog tsev no na, nws tus txiv los txog tsev no na. Ces pauv mus ces li qub dua ntawm qhov for no na, peb nquag pom for, before, after, when. Ces tom qhov for no mas nws nyob nws li qub mus yom. The movie no, the movie has not haven't been being watched by her for 2 hours when her husband got home na. Pauv mus rau lab nyob rau passive. Ok, lub no nyob rau pab nyuj kham tham nam xaib yes no yom. Has she been watching the movie for 2 hours when her husband got home no? Ces xav mus ua, pauv mus hub npej mus ua passive. Had the movie been being watched by her for 2 hours when her husband got home thiab. Nws xav me me pauv follow mus raws khoom xaab ces cov qhob mus cov qhuam mais ib yam na, tiam sis nws nug tau tias kham tham thiab pab tij xej los yog npob lauj ko xwb. Cov qhuam mais li ntawm peb qhob tus yaaj no qhuam mais nws qhob no txawv ntsis lawm. Qhov no qhov thib plaub yom, nug txog pab nyuj kham tham nam xaib W yom. Where have she been chopping the wood when the rain start? Nws txiav ntoo qhov twg na, thaum uas ntuj yuav pib los nag ntawd na, thaum yuav pib los nag no tsis yog muaj ntuj, thaum yuav pib los nag xwb es nws txiav ntoo qhov twg no, pes tom no ua ntej los tau, mas los pes tom no tau, ho pes tom no tau, pes tom no tau no yom. Ces xav mus ua lub pab nyuj tom no, pab nyuj passive yom. Where the wood have been being chopped by her when the rain start. Ces xav nkaus li mus raws li ntawd tseem ceeb yog nkag siab khoom xaab ces hauv koj pauv pab nyuj qhov no nws tsis tshua muaj npa nham na. Ces neb nav me me yom txog lub huam qhob past perfect continuous, lub no yog lub nyob rau ib lub kuj yog pab nyuj ntev kawg nkaus thiab. Ces neb nav me ntsis los li no na, es yog tus twg nyiam kawm no los mam mus xwm xam ntau ntxiv, ho yog tus twg twb nkag siab lawm los haj yam zoo, yog ib qho zoo heev es phwj rau thuam khwm npus hiam kom yus haj yam nkag siab yooj yim dua qub xwb na. Es ua tsaug ntau sawv daws pab saib na, yog tias ho qhia qhov twg ho tsis raug yuam kev qhov twg los ho thov zam txim ntau thiab na, ua tsaug ntau.